right traders ඔගොල්ලෝ එකතු වෙලා ඉන්නේ trade room live FOMC event එකත් එක්ක ඉතින් අපිට 12:30ට තියෙනවා Fed interest rate event එක. ඉතින් මේක volatile event එකක්. ඊට පස්සේ අපිට FOMC rate statement එක එකත් 12:30ටම release වෙනවා. මේක ඇවිල්ලා rate statement එක right. ඒ කියන්නේ මේක කලින් predefined statement එකක්. අපිට වැදගත් වෙන්නේ මෙතනදී FOMC press conference එක right. rate statement එක board එක දැනටම forecast කරලා ඉවරයි. ඉතින් ඒක තමයි මෙතන release වෙන්නේ. ඊට පස්සේ FOMC press conference එකේදී තමයි අලුත් sentiments market එකේ හැදෙන්නේ. කියන්නේ Q&A කියලා අපි කියනවා questions and answers. එතකොට press conference එකට media වලින් ඇවිල්ලා විශේෂයෙන්ම financial media ඒගොල්ලෝ ඇවිල්ලා ජෙරෝම් පවෙල්ගෙන් අහනවා මොනිටරි පොලිසි එකේ වෙනස්කම් සිද්ධ කරනවාද, කොහොමද කරන්ට් එකොනොමික් අවුට්ලුක් එක, තව කොච්චර කාලයකට ඉන්ට්‍රස්ට් රේට්ස් වැඩි කරගෙන ඉන්නවද, කටින් සයිකල් එකක් ගේන්න කාලේ හරිද, රයිට්. කම්පනීස් වලට මේ දවස්වල ඉන්ට්‍රස්ට් රේට්ස් හයික්ස් වලින් එහෙම නැත්නම් මේ හයර් රේට්ස් වලින් ඉම්පැක්ට්ස් වෙලා තියෙනවා. ඒ ගැන මොකද හිතන්නේ? ඔයගේ ප්‍රශ්න පවෙල්ගෙන් මීඩියා අහනවා. එතකොට ඒවට පවෙල් දෙන උත්තර අනුව මාකට් සෙන්ටිමන්ට් එක ක්‍රමක්‍රමයෙන් වෙනස් වෙනවා ඩොවිෂ් සයිඩ් එකට හෝ හොකිෂ් සයිඩ් එකට. ඉතින් ඔයගොල්ලෝ දන්නවා මේ කරන්සි මාකට් එක සම්පූර්ණයෙන්ම data driven මාකට් එකක්. ඉතින් ඒ data driven මාකට් එකක volatility එක right එහෙම නැත්නම් මේ බයර්ස්ලා හෝ සෙලර්ස්ලා buy කරන්න හෝ sell කරන්න influence වෙන reasons කාලෙන් කාලට මාකට් එකේ හැදෙනවා. ඕක තමයි fundamental analysis යටතේ අපි කරන්නේ. සමහර විට මේ ලෝකේ වෙන හැම දෙයක්ම right මේ ලෝකේ වෙන හැම මිනිස්සුන් විසින් නිර්මාණය කරන හැම සිදුවීමක්ම කලින් කතා වෙලා කරන දේවල් වෙන්නත් පුළුවන්. අපි දන්නේ නැහැ right. මොකද global leaders ලා ගත්තොත් එහෙම මේ ලෝකේ යුද්ධ පටන් ගන්නේ, යුද්ධ ඉවර කරන්නේ, ඒ හැමදේම ඒගොල්ලෝ තමයි ඒ සම්බන්ධව තීරණ ගන්න. ඉතින් ඒක නිසා අපිට ඒවා එන්නේ කොහෙන්ද කවුද පටන් ගන්න හොයනවට වඩා ට්‍රේඩර්ස්ලා විදියට අපිට වැදගත් වෙන්නේ මේ දේවල් මාකට් එකට කොහොමද බලපාන්නේ කියලා ස්ටඩි කරන එක. රයිට්. අපිට තව විනාඩි 5ක් තියෙනවා FOMC interest rate decision එකට. අද GBP JPY හොඳටම කළා. අපි හොඳ profit එකක් ගත්තා එකෙන්. මම හිතන්නේ මම මේක එළින් අයටත් මේ forecast එක දුන්නා AUD JPY ඒ වගේම GBP JPY NCD JPY right. ඉතින් මම මේ forecast එක හැමෝටම දුන්නා මේ drop එක එන්න ඕන කියලා. විශේෂයෙන් අපි focus කරොත් volatility එක right. VIX එක අපි focus කරොත් VIX එක standard level එක තිබ්බා 12 දැන් 13.85 වල තියෙනවා. මෙතන VIX එක wick එකක් හදලා තියෙනවා 15 level එකට. ඉතින් ඉදිරි මාස කීපය ඇතුළත VIX එක 15 හෝ 18 20 level එකට එන්න පුළුවන් risk off sentiment එක මත. එමුණොත් අපිට safe haven demand එකක් බලාපොරොත්තු වෙන්න පුළුවන්. right. gold කතා කරොත් අපි බලමු කොහොමද gold වල imbalance zones කියලා. right. මෙතන ගත්තොත් අපිට පේනවා gold 2055 level එකෙන් reject වෙලා තිනවා. right. ඒතකොට 2060 important area එකක්. ඊට පස්සේ අපිට ආයේ fair value zone එකක් තියෙනවා 2070 2080. අපි 1 hour chart එකට වගේ ගියොත් අපිට 2030 වගේ වෙනකන් fair value zones තියෙනවා. right. ඉතින් මේ level එකට price එක correction එකක් එන්න පුළුවන්. කොහොමුණත් 100%ක් අපිට කිසි දෙයක් දැන් forecast කරන්න බෑ. මොකද පවෙල්ගේ Q&A එක තාම තියලා නැති නිසා. right. මේ event එක මේ live එක මම කරන්නේ ඔයගලන්ට trade ගන්න නෙමෙයි FOMC meeting එක ගැන අදහසක් ගන්න. මොකද FOMC කියන්නේ unpredictable event එකක්. මගේ FOMC trade history එක ගත්තොත් එහෙම ගොඩාක් FOMC events වලට මම අත්දැකීමෙන් කියන්නේ trade කරන්න ගිය වෙලාවල් වල මම loss වෙලා තියෙනවා. වෙන මොකුත් නිසා නෙමෙයි market volatility එකෙන් right. ඉතින් ඒ වගේ තමයි FOMC වෙලාවට spread එකත් ගොඩක් වෙලාවට වැඩි වෙනවා. අපි දැන් මේ ඉන්නේ New York session එකේ end එකේ right. තා පැය කීපයකින් පැය දෙකකින් දෙකමාරකින් New York session එක ඉවර වෙනවා. ඉතින් market volume එක ක්‍රමක්‍රමයෙන් අඩු වෙගෙන යනවා. අපි බැලුවොත් මට මෙහෙම දෙයක් හිතෙනවා right. ඒක හැබැයි high risk. මට හිතනවා මෙන්න මෙහෙම දෙයක් මෙතන අපි ගත්තොත් 4 hour chart එක ගත්තොත් එහෙම අපිට මෙතන strong 2062 කියන්නේ strong supply area එකක් right.
සමහර විට මේ වගේ දෙයක් වෙන්න පුළුවන් right මෙතන reach කරලා right ආපහු gold price එක මෙන්න මේ 2019 20 level එකට drop වෙන්න පුළුවන් අපි ගත්තොත් එහෙම දැන් මෙතන අපිට trend line එකක් break වෙලා තියෙනවා right මේ trend line එක නම් break වෙලා තියෙනවා ඒතකොට technically ගත්තොත් එහෙම මෙන්න මේ විදිහට මේ up එක එන්න ඕන 2080 2090 level එකට මේ ඒ මොකද්ද right මෙන්න මේ level එක reach කරන්න right මේ level එක reach කරන්න එතකොට මෙතන දැන් අපේ approach එක මේකයි දැන් තව විනාඩි දෙකකින් right අපිට එනවා FOMC event එක interest rate volatility එක එනවා කියලා හිතන්නකෝ interest rate volatility එකෙන් gold up වෙනවා කියලා right 2060 වගේ level එකට එහෙම වුණොත් අපිට ජොලියට වගේ right පොඩි lot එකකින් sell එකක් focus කරන්න පුළුවන් මොකද gold එක දිගට direction එක continue වෙයි කියලා මම හිතන්නේ නැහැ පවල්ගේ Q&A එක එන නිසා right හැබැයි loss උත් accept කරන්න බලාගෙන ඉන්න මොකද FOMC unpredictable event එකක් right gold මෙන්න මේ level එකට ඒ කියන්නේ 2030 2035 2031 මේ level එකට ආවොත් හෝ 2040 level එකට ආවොත් අපිට buy එකක් ගන්න පුළුවන් මොකද පැය භාගයක් ගිහිල්ලා තමයි FOMC press conference එක තියෙන්නේ. ඉතින් අපි ලෑස්ති වෙමු direction එකට opposite අපි ඕන්නම් කැමති අය ජොලියටගේ trade එකක් ගමු. නිදිමත යන්නත් එක්ක හැබැයි පොඩ්ඩින්ම lot size එකක් ගන්න කොහොමත් lot sizes අපි risk එක අනුව manage කරන්න ඔයගලන්ට මම කියලා දීලා තියෙනවා exit වුණොත් loss එක අරගෙන exit වෙමු මම බලාපොරොත්තු වෙනවා gold පොඩක් down වෙයි කියලා right මොකද අද දිගටම up වෙච්ච නිසා 2040 වගේ level එක reach කරයි කියලා තමයි මම හිතන්නේ right ඉතින් අපි බලමු තව තත්පර 10යි තත්පර 10යි 3යි 2යි 1යි ඉන්න ස්ප්‍රෙඩ් එක වැඩි right ඔහම ඉන්න ගෝල්ඩ් ඩ්‍රොප් වුණා හරි ඔය විදිහට ඩ්‍රොප් වුණා 2040ට ආව ට්‍රේඩ් ගන්න යන්න එපා තාම පොඩ්ඩක් ඉන්න right 2040 ආවා මම 2000 පේන ඇති ඕගලන්ට right ට්‍රේඩ් ගන්න යන්න මේ මෙතන zone එකට 2036ට වගේ එන්න දෙන්න right 2000 තාම 38 right 40ට අපි හිතපු විදිහටම ආවා drop එක right නමුත් ට්‍රේඩ් එකක් ගන්න තරම් තාම බෑ 40 price එක තාම පොඩ්ඩක් දඟලන මොකද price එක volatility එක ලොකුවට එන්නේ නැහැ Q&A එක තියෙන නිසා right ඒක නිසා අපි බලමු 2036ට වගේ drop වෙන්න පුළුවන් 2036ට වගේ drop එක එන්න පුළුවන් මං සෙල් එකක් ගන්නවා 2036 ටාගට් කරලා අපි බලමු මං ගත්ත සෙල් එකක් 2041 2036 තමයි මං ටාගට් කරන්නේ 2047 වගේ ආවොත් මං එක්සිට් වෙනවා ඔන්න උස්සනා ප්‍රයිස් එක කරෙක්ෂන් එක එනවා බලමු Q&A එකට කලින් 2036 වගේ එයි කියලා තමයි මම බලාපොරොත්තු වෙන්නේ මොකද මේ interest rate event එක market එකට price වෙලා තිබ්බේ එතකොට මෙතන buy the rumor sell the fact event එකක් තියෙන්නේ ඉතින් බලමු 2040 break කරලා 2036 වගේ level එකට price එක drop වෙයිද කියලා කමද අපිට එතන 50 MA එක set වෙනවා නේ බලමු 2047ට ආවොත් මම sell එකෙන් exit වෙනවා 2041න් sell එක වැටිලා තියෙනවා කවුරු හරි ඉන්නවද sell වල ජොලියටගේ trade එක ගත්තා ඉන්නවද 2052න් ගත්තා කියලා කියන හරි එහෙනම් ඔයා profit එක ගින්නේ
right චූටි ප්‍රොෆිට් එකක් මට දැන් තියෙනවා right මින්ඩ ගත්තා හැබැයි ඩිමෝ කියලා කියනවා චතුර right අපි බලමු 2040 බ්‍රේක් කරොත් ගොඩක් දුරට 2026ට එනවා අපි දැන් ඉන්නේ FOMC live event එකත් එක්ක එකතු වෙලා right 2040 පොඩ්ඩක් සපෝට් ලෙවල් එකක් විදිහට වැඩ කරන පාටක් පේනවා right අපි බලමු 20 day MA එක සෙට් වුණා හරියට මෙතන 2040 ලෙවල් එකෙන් බලමු ඩ්‍රොප් එකේ කරෙක්ෂන් එකෙන් පස්සේ මොකද වෙන්නේ කියලා එදා 46ට ආව ප්‍රයිස් එක බලමු කන්ටිනියු වෙනවා නම් අප් ට්‍රෙන්ඩ් එක 2047 මම එක්සිට් වෙනවා ආයෙත් 2044ට ඩ්‍රොප් වෙනවා අපි ටිකක් පොඩි ටයිම් ෆ්‍රේම් එකකට යන් 5 මිනිත් වගේ එතකොට බලා ගන්න පුළුවන් ඔයාලට පේනවනේ හැමෝටම ස්ක්‍රීන් එක මෙතන තමයි අපේ 2037 තියෙනවා ෆෙයා වැලියු zone එකක් මෙන්න මෙතන right මෙන්න මේ level එක right පේන ඇති 2037 වගේ අපිට ගන්න පුළුවන් take profit එක බලමු ඉතින් ඒ level එකට price එක එනවද කියලා 2047 වගේ අපි ගමු මේ fair value zone එක break කරයිද කියලා අපි බලමු මෙන්න මෙතන තමයි exit එක මෙතනට උඩින් 2048යි 45 2048යි 48 break කරොත් මම sell එකෙන් exit වෙනවා එදා 46ටම ආවා පෙරනේ volatility එක හරිම unpredictable මේ ඔයගොල්ලෝ මේක බලා ගන්න FOMC trade කරද්දී සමහරවිට මෙතනින් gold price එක දිගටම up වෙන්නත් පුළුවන් මොකද කොහොමත් අපි ඉන්නේ geopolitical tension එකත් එක්ක up trend එකක නමුත් බලමු Q&A එකට කලින් මොකද වෙන්නේ කියලා right මං හිතන්නේ yes up trend එක continue වෙනවා right මම trade එකෙන් exit වෙනවා sell එකෙන් exit වෙනවා 2048යි 47 fair value zone එකට ආවා ඩොලර් 50ක loss එකක් තියෙනවා දැන් සමහරට ආයෙ drop වෙන්නත් පුළුවන් කරන්න දෙයක් නැහැ උන දැන් ආයෙත් එනවා පල්ලෙහාට කවුරු හරි sell එක hold කරන් ඉන්නවද තාම exit වුණා සෙල් එක හෝල් කරන් ඉන්න එන ඉඳලා බලන්න මම 2048යි 40න් එක්සිට් වුණා සමහරට පල්ලෙහා මෙතන මේ මම මාක් කරපු ලෙවල් එකට එතනට එන්න ඕනේ අපි බලමු පොඩ්ඩක් 2030ට ලෙවල් එකට එන්න ඕනේ Q&A එකට නම් තව සෑහෙන වෙලා තියෙනවා ප්‍රශ්නේ තියෙන්නේ
Q&A එකේ පවෙල් විශේෂයෙන් මං හිතන්නේ පවෙල් ඩොවිෂ් වෙයි කියලා. මොකද පවෙල්ට ඇත්තටම ඩොවිෂ් වෙන්න බැරි වෙයි දැන් මේ තියෙන ජියෝපොලිටිකල් ටෙන්ෂන් එක විශේෂයෙන් රෙඩ් සී ක්‍රයිසිස් එකත් එක්ක මං හිතන්නේ පවෙල්ට ඩොවිෂ් වෙන්න පුළුවන් වෙයි කියලා. මොකද ඕකත් වක්‍රාකාරව ඉන්ෆ්ලේෂන් එකට තමයි හේතු වෙන්නේ. right? දැන් ඉතින් ගෝල්ඩ් දඟලනවා right? මොකද දැන් කිසිම ක්ලියර් ඩිරෙක්ෂන් එකක් නැහැ. මොකද ප්‍රෙස් කොන්ෆරන්ස් එකට කලින් ට්‍රේඩර්ස්ලා ලොකු වොලියුම් එකක් එළියට දාන්න බයයි. මොකද තව විනාඩි 20ක් වගේ තියෙන ප්‍රෙස් කොන්ෆරන්ස් එකට. බලමු තාමත් ප්‍රයිස් එක ඩවුන් වෙන්න තමයි try කරන්නේ. සෙලර්ස්ලා කන්ට්‍රෝල් එක ගන්න හදනවා. ඉතින් මේ ලෙවල්ස් වලට ආවා. හැබැයි වික් එකක් තියෙනවා right? මේ ලෙවල්ස් කම්ප්ලීට් උනේ නැහැ. ඉතින් බලමු. යාකිබ් කොහමද? රවින්දු කියනවා ඊයේ 7ට ගත්තු ට්‍රේඩ් එක හෝල්ඩ් ඒ නිසා අයින් වුණා පොඩි ප්‍රොෆිට් එකකින් කියලා. රයිට් හොඳයි අවුලක් නැහැ. ආකිබ් බයි එකක ඉන්නවා කියලා කියනවා. ඔව් කොහොමත් මාත් හිතන්නේ අප් ට්‍රෙන්ඩ් එක කන්ටිනියු වෙයි කියලා තමයි ආකිබ්. ඉතින් බලමු 100% කියන්න අමාරුයි. දැන් තාම වොලටිලිටි එක හරි ඩිරෙක්ෂන් එකක නැහැ Q&A එක එන්න තියෙන හින්දා. ගොඩක් දුරට 2048 2040 අතර රේන්ජ් වෙන්න පුළුවන් ප්‍රයිස් එක. මම එක්ස්පෙක්ට් කරනවා මෙන්න මේ ලෙවල් එකට ඩ්‍රොප් එකක් එයි කියලා ප්‍රෙස් කොන්ෆරන්ස් එකට කලින් හෝ ප්‍රෙස් කොන්ෆරන්ස් එක පටන් ගත්තම. right? මොකද දැන් කොහොමත් බයස්ලා ඉන්නවා කියලා දන්නවනේ. බලමු. සසන් කියන මගේත් $2000 යන එකක් නෑ නේ. $2000 එනවා කියන්නේ 2020 එන්න පුළුවන්. හැබැයි කියන්න බෑ විමුක්ති 2000 ඒ කියන්නේ මේක දැන් කරෙක්ටිව් විදියට ගිහිල්ලා තියෙන ඇත්තටම. මේ අප් ට්‍රෙන්ඩ් එක ගත්තොත් මේ ඔක්කොම අපි රිමූව් කරොත් මේකත් සෝරි මේකත් හයිඩ් කරොත් එහෙම මේක ඇත්තට මේ අප් ට්‍රෙන්ඩ් එක පොඩක් කරෙක්ටිව් නේ. තේරෙනවද? මේක ඔයගලන්ට බලා ගන්න පුළුවන් මේක කරෙක්ටිව් නේ මේ අප් ට්‍රෙන්ඩ් එක. right? ඉතින් සමහර විට එන්න පුළුවන් ඩ්‍රොප් එකක් 2030 වගේ. මෙතන මේ ට්‍රෙන්ඩ් ලයින් එකකුත් තියෙනවා වන්නම්. ඉතින් ට්‍රෙන්ඩ් ලයින් එක තාම බ්‍රේක් වෙයි කියලා හිතන්න අමාරු. 2034 වගේ එන්න පුළුවන්. ඊට වඩා නම් ඩ්‍රොප් එකක් එයි කියලා හිතන්න අමාරුයි විමුක්ති තාම. දැන් තියෙන මාකට් සෙන්ටිමන්ට් එකත් එක්ක ඉතින් ගෝල්ඩ් බයි සයිඩ් එකට තමයි දැනට මාකට් එක තියෙන්නේ. right? වෙන මොකුත් නිසා නෙමෙයි මැක්‍රෝ ඉකොනොමික්ස් වලට වඩා මේ ජියෝපොලිටිකල් ටෙන්ෂන් එක තමයි පොඩ්ඩක් ගෝල්ඩ් ප්‍රයිස් එක ප්‍රෙෂර් කරන්නේ. සෙල් වෙන්න ෆුල් try එකක් දෙනවා. මේ උනාට තාම වොලියුම් එක මදි. ඉතින් මම ඔයගලන්ට කිව්වා ප්‍රෙස් කොන්ෆරන්ස් එකට කලින් ලොකු වොලියුම් එකක් එන්නේ නැහැ. ඒකට 1 මිනිත් වගේ ටයිම් ෆ්‍රේම් එකකට ගියොත් ඔයගලන්ට බලා ගන්න පුළුවන්. පොඩ්ඩක් දඟලනවා. right? මේ තාම දඟලනවා. හරි ඩිරෙක්ෂන් එකක් කාටවත් නැහැ. ඉතින් 2040 ගොඩක් දුරට සපෝටිව් වෙයි. තාම කියන්න බෑ හරියටම. වික් එකක් හැදෙනවා. වික් එකක් හැදෙනවා කියන්නේ ඉතින් පොඩ්ඩක් භයානකයි. වික් එක ෆිල් වෙන්නත් පුළුවන්. ඒක නිසා බයි කරන්න ඕ සෙල් කරන්න හදිස්සි වෙන්න එපා. මොකද FOMC කියන්නේ හරිම අන්ප්‍රෙඩික්ටබල් ඉවෙන්ට් එකක්. කිසිම වෙලාවක FOMC වලට කලින් ට්‍රේඩ්ස් එහෙම ප්ලේස් කරන්න යන්න එපා. මෙහෙම වෙයි අරන් වෙයි කියලා හිතාගෙන හරිම අන්ප්‍රෙඩික්ටබල්. දැන් අපි අද ඩ්‍රොප් එක එක්ස්පෙක්ට් කරා 2040ට. නමුත් ට්‍රේඩ් එකක් දාගන්න තරම්
වෙලාවක් නැහැ. ඔයා දකින්න ඇති ටක් ගාලා ඒ ලෙවල් එකට ප්‍රයිස් එක ආවා ඒ වෙලෙම. අනිත් මැක්‍රෝ ඉවෙන්ට්ස් වල වගේ FOMC වල අපිට ට්‍රේඩ් දාගන්න ලොකු වෙලාවක් දෙන්නේ නැහැ. අපි මේ ට්‍රේඩ් එක ගත්තේ ඇත්තටම ටිකක් ඩිලේ වෙලා. රයිට්, තා විනාඩි 17ක් වගේ තියෙනවා පවෙල්ගේ ප්‍රෙස් කොන්ෆරන්ස් එකට. ගොඩක් දුරට මම හිතන්නේ 2040 සපෝට් ඒරියා එක වෙයි. එතනින් එහාට ප්‍රයිස් එක යයි කියලා හිතන්න අමාරුයි. ආපහු 2050 ලෙවල් එකට වගේ යන්නත් පුළුවන්. කවුරු හරි සෙල් හෝල්ඩ් කරන් ඉන්නවද තාම? කවුද සෙල් හෝල්ඩ් කරන් ඉන්නේ? රයිට්, යුරෝ USD සෙල් එකක් තියන් ඉන්නවා කියලා කියනවා රවිඳු. මට නම් පේන්නෙම 2060 2080 ලෙවල් එකට මේ තියෙන සෙන්ටිමන්ට් එකත් එක ප්‍රයිස් එක රීච් කරයි කියලා. දැනට වොලටිලිටි එක එහාට මෙහාට යයි. නමුත් ඩිරෙක්ෂන් එක ගොඩක් දුරට අප්සයිඩ් එකට යයි කියලා තමයි මට හිතෙන්නේ. දැන් තියෙන මාකට් සෙන්ටිමන්ට් එකත් එක්ක. වලට පේන ඇති 1 මිනිට් වලින් රේන්ජ් වෙනවා ගෝල්ඩ් ප්‍රයිස් එක. පේන ඇති ඔයාලට. Q&A එක එනකන් හරියටම කියන්න බෑ. බලලාද කවුද FOMC live බලලා තියෙන මීට කලින්? මීට කලින් කවුරු ඉන්නවද FOMC event එක live බලපු? right. චරිත් බලලා තියෙනවා කියලා කියනවා. WhatsApp එකෙත් එන messages එළියේ ඉන්න අය මොකද වෙන්නේ කියලා අහනවා. මම හරියටම දන්නේ නැහැ මොකද වෙන්නේ කියලා. ඇත්තටම බලන් ඉන්න එක තමයි මමත් කරන්නේ. 2044 බ්‍රේක් කරගන්න බැරුව තමයි ඔය දඟලන්නේ ප්‍රයිස් එක. හැබැයි වන්නාව ආපු වික් එක මට එච්චර අල්ලන්නේ නැහැ. මේ වික් එක ගොඩක් දුරට මට හිතෙන්නේ නම් පල්ලෙහාට එයි කියලා. right? මට වික් එක එච්චර අල්ලන්නේ නැහැ. මේ වන්නාව වික් එක. right? මේ වික් එක ගොඩක් දුරට තා පල්ලෙහාට එයි කියලා තමයි මට හිතෙන්නේ. අපි බලමු.
6 වගේ එන්න පුළුවන්. ප්‍රෙස් කොන්ෆරන්ස් එක පටන් ගන්න ඉඳ ෂුවර් කරන්න බෑ. එකපාරම අනිත් පැත්තට යයිද දන්නේ නැහැ. බලන්න ඒ ප්‍රෙස් කොන්ෆරන්ස් එක වගේ ඉවෙන්ට් එකක් තියෙද්දි වොලටිලිටි එක කොහොමද යන්නේ? ඒ දේවල් ඔයගොල්ලන්ට ඉන්ටරෙස්ටිං වෙයි. බලන්න දැන් අපි YouTube එක දැම්මොත් පුළුවන් අපිට FOMC Federal Reserve YouTube එකට ගිහිල්ලා අපි බලමු. රයිට් ජනවාරි 31 තාම මිටිනේ පටන් අරන් නැහැ. රයිට් තව වෙලා තිනවා. අපිත් එක්ක අද ඉන්නවා 113 දෙනෙක්. රයිට් දැන් කට්ටියට ප්‍රශ්න නැහැ. දැන් ජොයින් වෙන්න පුළුවන්. කවුද අද GBP JPY සෙල් කරේ? right thank you Sumit. GJ සෙල් කරාය කවුද? GJ අද හිතා ගන්න බැරි මැසිව් ඩ්‍රොප් එකක්. ශානක 130 පිප්ස් අරන් තියනකන් සුමීරට මිස් වුණා කියලා කියනවා. ආකිබ් සඳුන් කියනවා සෙල් කරා ඒත් කලින් එක්සිට් වුණා කියලා. අපරාධ සඳුන් පොඩ්ඩක් කෝල් කරන් ඉන්න තිබුණා. right කමන්නේ අවුලක් නැහැ. තව කවුද ඉන්නේ? අපේ ඩ්‍රොප් එක නම් එනවා අපි බලාපොරොත්තු වෙන විදියට. ඒ වුණාට මම සෙල් එකෙන් එක්සිට් වුණා. එකපාරකුත් අපිට ඔයගේ වුණානේ මතකද? ගොඩක් දුර 2040ට එන්න පුළුවන්. එකපාර මොකද්ද අපිට මේ ඉවෙන්ට් එක අපි එකපාරක් කලින් එක්සිට් වෙලා ආයෙත් අපේ ෆෝකාස්ට් එකට ප්‍රයිස් එකේ මට මතක නෑ ඒක PMIද? හරියට මතක නෑ ඉවෙන්ට් එක. සුමීර කියනවා CJ හෝල් කරලා ගොඩ ගියා කියලා ගෑන් 50 පිප්ස් ගත්තා කියනවා. right නියමයි සන්තෝසයි. මම හිතන්නේ GBP CHF බලමු කොහමද කියලා. GBP CHF වල චර ලොකු ඩ්‍රොප් එකක් අපිට බලා ගන්න නෑ. ෆෝවා වගේ ගත්තොත් කරෙක්ටිව්ලි තමයි ඩ්‍රොප් වෙලා තින්නේ. අද GBP අද yen තමයි හොඳටම කරේ ඇත්තටම. DXY right. මොකද DXY එකේ මේ ඩ්‍රොප් එක ආවා අද ඒ DXY ඩ්‍රොප් එකකින් තමයි ගොඩක්ම yen ස්ට්‍රෝං වුණේ right. ඒ දෙකේ ඉන්වර්ස් කොරලේෂන් එකක් නේ තියෙන්නේ. DXY එක ඩ්‍රොප් වෙද්දී yen ඩිමාන්ඩ් වෙනවා. ඉතින් ඒ DXY ඩ්‍රොප් එක තමයි ගොඩක්ම ආවේ. නමුත් අපි වොලටිලිටි එක ගත්තොත් වික්ස් එක පැත්තෙනුත් සේෆ් හෙවන් ඩිමාන්ඩ් එකක් එන්න පුළුවන්. තව දේවල් තියෙනවා. ඉතින් ඉස්සරහට අපිට මොනිටර් කරන්න විශේෂයෙන් Red Sea ටෙන්ෂන් එක US ඉරාන් ටෙන්ෂන් එක. ඉතින් මෙයාගේ ඒවා ගොඩක් තියෙනවා. අපි අවධානයෙන් ඉන්න ඕනේ right. මොන ඩිරෙක්ෂන් එකටද මො එක යන්නේ කියන එක ගැන අපි අප්ඩේට් වෙන්න ඕනේ ඇත්තටම. කෝල් සෙල් එක 2040ට එන ගමන් වැඩි කියන්නේ ප්‍රෙස් කොන්ෆරන්ස් එකට කලින් කැමතිනම් ඔයගලන්ට සෙල් වල ප්‍රොෆිට් එක ගන්න පුළුවන් right. ගෝල් සෙල් ප්‍රොෆිට් තියන අය කවුද ඉන්නේ? ගෝල් සෙල් ප්‍රොෆිට් තියන අය කවුද ඉන්නේ? right ආගිබ් ඉන්නා. තව කවුද ගෝල්ඩ් සෙල් ප්‍රොෆිට් ඉන්න අය? විමුක්ති සුමීර මං හිතන්නේ ප්‍රොෆිට් එක ගත්තොත් හොඳයි ඔයගොල්ලෝ ප්‍රෙස් කොන්ෆරන්ස් එකට කලින් right. right EU sell profit ගත්තා කියලා කියනවා. right මම හිතන්නේ 2040ට වගේ එනවා ප්‍රයිස් එක. අපි එක්ස්පෙක්ට් කරපු ලෙවල් එක 2036 නේ. right ප්‍රයිස් එක ඩ්‍රොප් එකගෙන එන ගමන් අපි යමු බලන්න ප්‍රයිස් chart එක පොඩ්ඩක් gold
gold ගත්තොත් right අපි වන්නා වගේ ගියොත් මම හිතන්නේ අපිට 2039 2035 වගේ එක්ස්පෙක්ට් කරන්න පුළුවන් දැන් නම් drop එක එනවා දිගටම press conference එකට කලින් 2040 වගේ level එකට ආවා 6යි 29යි 28යි right 2000 මම හිතන්නේ ඔයගොල්ලෝ gold sell profit ගත්තොත් හොඳයි traders සමහර මීට වඩා drop එක එන්න පුළුවන් නමුත් වැඩි තන්නා වෙන්න හොඳ නැහැ right right මට හිතෙනවා 0.01 වලින් 0.01 වලින් මට හිතෙනවා සෙල් එකක් ගන්න 2034 වගේ ටාගට් කරලා 0.01 right 2035 ටාගට් කරලා පොඩි එකක් නිකන් ඇහැරන් ඉන්නවට වගේ එකක් right 2036 එන්න ඕනේ මගේ ලෙවල් එක මම කලින් දීපු ලෙවල් එක 2036ට එන්න ඕනේ right අපරාධ මං ඉතින් සෙල් එකෙන් 2048 එක්සිට් වුණා right කොහොම හරි අද මම ලොස් ඕගොල්ලෝ ප්‍රොෆිට් මම ෆෝකස් කරපු ඩිරෙක්ෂන් එකටම ආවා ගෝල්ඩ් ඩ්‍රොප් එක 2036 තමයි 2040 තියෙන 40 බ්‍රේක් වෙයි කියලා හිතනවා ගොඩක් දුරට right දැන් මේ FOMC entry ප්‍රොෆිට් කවුද අද FOMC event එකේ ගත්ත සෙල් එකෙන් ප්‍රොෆිට් කවුද ආකි ප්‍රොෆිට් කවුද iPhone නම වැටෙන්න රවින්දු ප්‍රොෆිට් විමුක්ති ගැලරි තිවන්ත තව කවුද අද FOMC සෙල් එකෙන් ප්‍රොෆිට් මහේෂ් තව කවුද රුසිත් අකිල ගයාන් ලක්ෂිත දිලිත් පාස්ස දෙකක් පැයක් තියෙනවා ඒක හෝල් එක සත්මින බලලා ප්‍රොෆිට් එක ගන්න ශාලික ප්‍රොෆිට්ද වගේ අයිකන් එකෙන් ඔය ඉමෝජි එකෙන් කියන්නේ ප්‍රොෆිට් කියලාද right ජානක කියන යාත් ප්‍රොෆිට් කියලා බලමු දැන් ආපහු 2040න් කරෙක්ෂන් එකක් යනවා නමුත් මම හිතන්නේ 2035 එන්න ඕනේ right අපි පොඩ්ඩක් ඉවසලා බලන් ඉමු 2038 2037 වගේ ලෙවල්ස් වලට එන්න ඕනේ පොඩ්ඩක් අප් වෙන්න දෙමු පහන් කියනවා ගත්තේ නැහැ බලන් හිටියා කියලා right කමක් නැහැ බලන් ඉන්න එකත් ට්‍රේඩින් වල කොටසක් ට්‍රේඩ් නොගෙන බලන් ඉන්න එක ඒකත් සෑහෙන හොඳයි ඒකටත් සෑහෙන කන්ට්‍රෝල් එකක් සෙල්ෆ් කන්ට්‍රෝල් එකක් තියෙනවා 1.66යි right okay 2036 තමයි නිර්මාල්ගේ අද FOMC ෆෝකස් එක 2036ට එන්න ඕනි right 2036 34 right අපි බලන් ඉමු ආවොත් එහෙමයි නාවොත් ඒත් එහෙමයි outcomes දෙකටම රෙඩි වෙලා තමයි අපි මාකට් එකට එන්න වෙන්නේ right කෝ අපේ මිස්ටර් පවෙල් තා විනාඩි 4කින් ලෑස්ති වෙලා ඇඳගෙන කරගෙන ඔක්කොම එනවා මීටින් එකට right තව වෙලා තියෙනවා really you are doing a great job brother thank you 2000 ඩිස්කවුන්ට් සෙල් එකක් ඉල්ලනවා මචං ඔයාගේ ඇඩ්වයිස් වලින් තමයි ඩිසිප්ලින් හදාගත්තේ බලන්න ඉන්නේ සසංක thank you ඩිරෙක්ෂන් එකට විතරයි ගන්න ඩිසිප්ලින් හදාගන්න ඕනේ මම හරි මයින්ඩ් සෙට් එක හැදුවේ අයියා තමයි දසුන් කියනවා thank you දසුන් තිවන්ත කියන පවෙල් තාම ටයි එක දානවලු
ටයි එකෙන් බෙල්ල හිර වෙලත් දන්නේ නැහැ. දැන් ඒ තරමටම ඉන්ට්‍රස්ට් රේට් හිර කරලානේ තියෙන්නේ. මේ හැබැයි ට්‍රම්ප් ආවොත් නම් ඔය පොලිසි ඔක්කොම කන පිට ගහනවා. රයිට් ඒකත් මතක තියාගෙන ඉන්න. මේ අවුරුද්දේ US ඉලෙක්ෂන් එක මේ අවුරුද්දේ නියම ඉන්ට්‍රස්ටිං අත්තරම. මේ කියන්නේ ලංකාවේ ඉලෙක්ෂන් එක තියෙනවා, US ඉලෙක්ෂන් එක තියෙනවා, රයිට්? ඒ වගේම ජියෝපොලිටිකල් ටෙන්ෂන් එකකුත් තියෙනවා, රයිට්? මොනවා වෙයිද කියන්න අපි දන්නේ නැහැ. පවෙල්ගේ නෑදෑයෙක් වුණා නම් කියලා හිතෙන්නේ මේ වෙලාවට. පවෙල්ගේ නෑදෑයෙක් වුණා නම් මල්ලි ඇත්තටම ට්‍රේඩ් කරන්න ඕනේ නැහැ. ඉතින් කොච්චරනම් බිස්නස් කරන්න පුළුවන්ද ඇත්තටම. සුමීර මම ඉවෙන්ට් එකට ගත්තේ නැහැ. පොඩියට 2050කින් ගත්තා. අවුලක් නැහැ සුමීර. මං හිතන්නේ ප්‍රොෆිට් ඇති ඒත් අඩුම ගෝල් 50 පිප්ස් වත්. ආකිබ් කියනවා නිර්මාල් අයියා නිසා ගොඩ ගියා මල්ලි කියලා. thank you. තිවන්ත කියනවා නිර්මාල්ල දාමුද ෆෙඩ් චෑමන්ට කියලා. ඔය හරි කරදර වැඩ මල්ලි. ඕගොල්ලෝ බලලා ඇතිනේ FOMC එකේ බලන්න පවෙල්ට පුදුම වදයක්නේ දෙන්නේ. රයිට්? මීඩියා අහනවා ප්‍රශ්න එක දිගට. ට්‍රේඩ් බෝ එකක් ඒවි ආයි ට්‍රම්ප් ආවොත් ගොඩක් දුරට ට්‍රේඩ් බෝ එකක් එන්න පුළුවන්. අද තමයි පළවෙනියට ලයිව් එකක් සෙට් වෙන්න පුළුවන් උනේ රණවක. රයිට්? සන්තෝසයි කට්ටිය 110ක් ඉන්නවා මේ වෙද්දි. සඳුන් තාරක ලංකාවේ පාර්ලිමේන්තු එකට යමු කියනවා. ට්‍රේඩින් ඇමති කෙනෙක් වෙන්න ඕන මට. ට්‍රේඩින් ඇමති කෙනෙක් වෙලා ඔක්කොටම ට්‍රේඩින් කරන්න දෙනවා. රයිට් 5 මිනිට්ස් වලට යමු අපි. 2038 එන්න ඕනේ කියලා තමයි මට හිතෙන්නේ. සමහරට මේ ඩ්‍රොප් එක මැසිව් ඩ්‍රොප් එකක් එන්නත් පුළුවන්. රයිට්? 2020 වගේ එන්නත් පුළුවන්. කරෙක්ෂන් එකට කලින්. මොකද මට මේක මේ ස්ට්‍රක්චර් එක එච්චර අල්ලන්නේ නැහැ. Q&A එකට කලින් ආපු මේ කරෙක්ටිව් ස්ට්‍රක්චර් එක. ඒක නිසා වන්නවලට වගේ ගියොත් 2036 2029 හෝ මේ පල්ලෙහා ලෙවල්ස් වලට එන්නත් පුළුවන්. ඒක නිසා පොඩ්ඩක් ඉවසලා ඉමු. පාන්දර 1යි වෙලාව FOMC පවෙල් දැන් ලෑස්තිලා ඉන්න ඕන. රයිට්? ඇවිල්ලා නැහැ එන්න යන්නේ. රයිට්? මට මේ සද්ද හෙන්නේ නැහැ පොඩ්ඩක් ඉන්න. මේක මියුට් කරලාද කොහෙද තියෙන ඉවෙන්ට් එක තමනේ. ඔයාලට පේනව නේද ස්ක්‍රීන් එකේ වීඩියෝ එක? YouTube එක පේනව නේද? right hari ruwan මම පොඩ්ඩක් බලන්නේ volume profile by and magnified order blocks okay thank you මම බලන්න ඔන්න එනවා අපේ වීරයා right oh good afternoon my colleagues and I remain squarely focused on our dual mandate to promote maximum employment and stable prices for the American people employment cool inflation has eased from its highs without a significant increase in unemployment. That's very good news. But inflation is still too high. Ongoing progress in bringing it down is not sure. Inflation too high is uncertain. I want to assure the American people that we are fully committed to returning inflation to our 2% goal. Restoring price stability is essential to achieve a sustained period of strong labor market conditions that benefit all. Today, the FOMC decided to leave our policy interest rate ඔන්න දැක්කනේ අප් එක ගිය හැටි. පේනවනේ ඔයගලන්ට. එකපාර අප් වෙන හැටි. For the past 2 years, we have significantly tightened the nice. Our strong actions have moved our policy rate well into තාම කියන්න බෑ. and we've been seeing effects on economic activity. තාම කියන්න බෑ. Inflation. පේනවනේ volatility එක. පේනවනේ volatility එක. Inflation has continued. The risks to achieving our employment and inflation goals are moving into better balance. I will have more to say about monetary policy after briefly reviewing economic developments. Recent indicators suggest that economic activity has been expanding at a solid pace. GDP growth in the fourth quarter of last year came in at 3.3%. For 2023 as a whole, GDP expanded at 3.1%, bolstered by strong consumer demand as well as improving supply conditions.
Activity in the housing sector was subdued over the past year, largely reflecting high mortgage rates. High interest rates also appear to have been weighing on business fixed investment. The labor market remains අලුත් හයික්ස් එන පාටක් නෑ වගේ කතාවෙන් තේරෙන විදියට මේ පාරත් rates hold වගේ. Payroll job gains averaged 165,000 jobs per month, a pace that is well below that seen a year ago, but still strong. The unemployment rate remains low at 3.7%. ඔය කියන ටික ඉතින් අපි දන්නවනේ. Accompanied by an increase in the supply of workers. The labor force participation rate has moved up on balance over the past year, particularly for individuals aged 25 to 54 years. Oh, immigration has කියන්න බෑ. levels. Nominal wage growth මුලින් press conference එකේ මුල කිසිම දෙයක් කියන්න බෑ. මොකද ඔය කතා කරන දේවල් නෙමෙයි අන්තිමට කියන්නේ. Labor demand still exceeds. දැන් තාම දෙන්නේ economic outlook එක. Inflation has eased notably over the past year, but notably is, but අන්න දැක්ක. Above long run goal of 2%. 2.6% over the 12 months. 12 months in December, excluding the volatile food categories, core PCE prices rose 2.9%. The lower inflation readings over the second half of last year are welcome, but we will need to see continuing evidence to build confidence that inflation is moving down sustainably toward our goal. Longer-term inflation expectations appear to remain well anchored, as reflected in a broad range of surveys of households, businesses, ගිය පාර මීටින් එකේ කතාව තමයි කියන්නේ. Measures from financial markets. The Fed's monetary policy actions are guided by our mandate to promote maximum employment and stable prices for the American people. My colleagues and I are acutely aware that high inflation imposes significant hardship as it erodes purchasing power, especially for those least able to meet the higher costs of essentials. Gold sell වෙයි කියලා තමයි මම හිතන්නේ. 2036 වගේ level එකකට අපි බලමු. මොකද inflation එක තාම මෙයා transitory පැත්තට කතා කරනවා. ඒ කියන්නේ inflation එක තාම මොනිටර් කරන්න ඕන වගේ comments දෙන්නේ. And we've decreased our securities holdings by more than $1.3 trillion. Our restrictive stance of monetary policy is putting downward pressure on economic activity and inflation. The committee decided at today's meeting to maintain the target range for the federal funds rate at 5.25% to 5.5%, and to continue the process of significantly reducing our securities holdings. We believe that our policy rate is likely at its peak for this tightening cycle, and that if the economy evolves broadly as expected, it will likely be appropriate to begin dialing back policy restraint at some point this year. පේනනේ volatility එක බලන්න. But the economy has surprised forecasters. Gold volatility එක පේනනේ උඩ යනවා, පල්ලෙහා යනවා, උඩ යනවා. මේකට trade කරන්න දෙයි තන්නවත් බෑ. Is not assured. The economic outlook is uncertain, and we remain highly attentive to inflation risks. Right, ඔන්න දැන් ආයෙ පල්ලෙහාට යනවා gold. The current target range for the federal funds. පේනනේ කට්ටියට volatility එක. As labor market tightness has eased and progress on inflation has continued, the risks to achieving our employment and inflation goals are moving into better balance. We know that reducing policy restraint too soon or too much could result in a reversal of the progress we've seen on inflation right. and ultimately require even tighter policy to get inflation back to 2%. ලේසියෙන් කට් එකක් යන පාටක් නෑ ළඟදී නම්. Reducing policy restraint too late or too little could unduly weaken economic activity and employment. In considering any adjustments to the target range for the federal funds rate, the committee will. Pavel කියන එක හරි දැන් අපි policy එක easing කරන්න ගියොත් එහෙම ආපහු inflation එක උඩට එනවා. ඒක කාලයක් මේ tight කරගෙන ඉන්න වෙනවා කියලා තමයි කියන්නේ. Until it has gained greater confidence that inflation is moving sustainably toward 2%. We will continue to make our decisions meeting by meeting. We remain committed to bringing inflation back down to our 2% goal and to keeping longer-term inflation expectations well anchored. Restoring price stability is essential to set the stage for achieving maximum employment and stable prices over the longer run. To conclude, we understand that our actions affect communities, families, and businesses across the country. Everything we do is in service to our public mission. We at the Fed will do everything we can to achieve our maximum employment and price stability goals.
Thank you. I look forward to your questions. ඔන්න දැන් Q&A එක පවල්ගේ economic outlook එක ඉවරයි. Video text. Thanks for taking our questions. Obviously, in the statement and just in your remarks there, you note that you don't want to cut interest rates without greater confidence that inflation is coming down fully. I wonder, what do you need to see at this point to gain that confidence? And as you make those decisions, how are you weighing recent strong growth in consumer spending data against the sort of solid inflation progress you've been seeing? Sorry, see the last part again? How are you weighing the growth data and consumption data, which have been surprisingly strong, against inflation data? Okay, so what are we looking for to get greater confidence? Let me say that we have confidence. We're looking for greater confidence that inflation is moving sustainably down to 2%. Implicitly, we do have confidence and it has been increasing, but we want to get greater confidence. What do we want to see? We want to see more good data. It's not that we're data dependent කතාවක් කියන්නේ දැන්. තව data බලන්න ඕනේ කියලා කියන්නේ. A good example is inflation. So we have 6 months of good inflation data. The question really is that 6 months of good inflation data, is it sending කිසිම us a true signal future hikes that කතාවක් we නැහැ. are on a path Data assess කරන to පාටක් තමයි කියන්නේ. 2% inflation? That's the question. And the answer will come from some more data that's also good data. It's not that the 6-month data isn't low enough. It is. It's just a question of, can we take that with confidence that we're moving sustainably down to 2%? That's really what we're thinking about. In terms of growth, we've had strong growth. If you take a step back, we've had strong growth, very strong growth last year, going right into the fourth quarter. And yet we've had a very strong labor market and we've had inflation coming down. So I think whereas a year ago we were thinking that we needed to see some softening in economic activity, that hasn't been the case. So I think we look at stronger growth. We don't look at it as a problem. I think at this point we want to see strong growth. We want to see a strong labor market. We're not looking for a weaker labor market. We're looking for inflation to continue to come down as it has been coming down for the last 6 months. And I'm sorry if I could just follow up very quickly. When you say that you want to make sure that it's a true signal, is there anything that you're seeing in the data that makes you doubt that it's a true signal at this stage? No, I think I would say it seems to be the likely case that we will achieve that confidence, but we have to achieve it and we haven't yet. And so, I mean, it's a good story. We have 6 months of good inflation, but you can, and you know this, you can look behind those numbers and you can see that a lot of it's been coming from goods inflation, for example, and goods inflation running significantly negative. It's a reasonable assumption that over time, goods inflation will flatten out, probably approximate zero. That would mean the services sectors would have to contribute more. So, in other words, what we care about comments hawkish is the composition. But neutral tone එකෙන් කතා කරන්නේ gold වලට මේක positive. We need to see more evidence that sort of confirms what we think we're seeing and that tells us that we are gives us confidence that we're on a path to a sustainable path down to 2% inflation. Nick Timmerus of the Wall Street Journal. Chair Powell, it seems to me you raised rates rapidly over the last 2 years for 2 reasons. One was the risk of a wage price spiral. 2, there were risks of inflation expectations becoming unanchored. This morning's ECI report for the fourth quarter showed private sector payroll growth running at a sub 4% pace. Inflation expectations are very close to where they were before the inflation emergency of the last few years. And given that you appear to have substantially cut off these 2 tail risks, and that we've judged here today current policy is well into restrictive territory, what good reason is there to keep policy rates above 5%? Are you really going to learn more waiting 6 weeks versus 3 months from now that you have avoided those 2 risks? So, as you know, almost කෙලින් කතා කියන්න නෑ. does believe වටින් ගොඩින් තමයි උත්තර දෙන්නේ. ඒකට අපි කියන්නේ ජෝබෝනින් කියලා. ස්කැල්ප් කරන්න බෑ සතුන් අමාරුයි. ගෝල්ඩ් මට ඉතර 2050 ලෙවල් එක බ්‍රේක් කරලා යයි උඩට තව. රයිට් ගොඩක් දුරට ගෝල්ඩ් 2060 වගේ ලෙවල් එකට යයි කියලා තමයි මට හිතෙන්නේ. මොකද පාවෙල් නියුට්‍රල් කමෙන්ට්ස් දෙන්නේ. The process of dialing back to restricted level. So overall, I think people do believe it. As you know, the median participant vote down 3 comments neutral. this year.
But I think to get to that place where we feel comfortable starting the process, we need some confirmation that inflation is in fact coming down sustainably to 2%. If I could ask differently, if you hold rates high as inflation moderates, as it has been, target rates will exceed the prescriptions of the other rulers. බලාගෙන What would be the reason for holding rates 60% higher roller than the levels recommended by those rules in the current holding instance? rates? Look, I think, as you know, we consult a range of Taylor rules and non-Taylor kind of rules. We consult them regularly. They're in our Gold 2060 වගේ එයි. මොකද පවෙල් කිසිම hawkish comment එකක් දෙන්නේ නැහැ. Data dependent and rates hold කරන් ඉන්න එක තමයි කියන්නේ. They're depending on the rule, they will tell you different things, so many different formulations. Another way to think about it is implicitly is so in theory, of course, real rates go up if holding all else equal as inflation comes down. But that doesn't mean we can mechanically adjust policy as real rates, as inflation comes down. Doesn't mean that at all, because for one thing, we don't know. We look at more than just the Fed funds rate, we look at for all the financial conditions. But in addition, we don't know with great confidence where the neutral rate of interest is at any given time. But that also doesn't mean that we wait around for to see the economy turn down, because that would be too late. So we're really in a risk management mode of managing the risk, as I mentioned in my opening remarks, managing the risk that we move too soon and move too late. And I think to move, which is where almost everyone on the committee is in favor of moving rates down this year. But the timing of that is going to be linked to our gaining confidence that inflation is on a sustainable path down to 2%. හොඳටම hawkish මදි I'd comments. like you to key on the use of the word. inflation එක විතරයි assess කරන්නේ. Remains elevated. You pledged to cut Oh, rates gold වලට before support inflation you මේ දෙන reaches 2%. comments. So that implies that there's some sort of intermediate step. Gold here ගොඩක් දුරට where 2080ට වගේ එයි නවා. would be Risk comfortable sentiment with එකයි inflation පවෙල්ගේ stabilizing. dovish speech එකත් Inflation එක්ක. remains elevated. What's the step down from there? Yeah, I don't know that we worked out the particular statement language and that kind of thing. I would just say, you look at where 12-month inflation is, and it's still well above. Core is 2.9%, for example, 12 months, which is way down from where it was. Very, very positive development, very fast decline, and the case is likely that it will continue to come down. So that's where it is. But we're willing to see more data. So, data dependent කියන තනින්. The statement allows that you have greater confidence on inflation falling before you cut, but it doesn't mention the other side of the mandate, a slide in employment. Would a slide in employment also bring you to the point of cutting rates? Yes. So let me say that we're not looking for that. It's not something we're looking for. But yes, if you think about, in the base case, the economy is performing well. The labor market remains strong. If we saw an unexpected weakening in ලේබර් මාකට් එක strong කියලා කියනවා. එතකොට economic outlook එක ගැන globally positive image එකක් ගැන ඉන්න. or higher, or those sorts of things would argue for moving later. In the base case, though, where the economy is healthy and we have ongoing growth. මෙතනදී traders සරලවම ගත්තොත් පවෙල් කියන්නේ තාම අපිට policy adjustment එකක් ගැන හිතන්න බෑ. එහෙම වුණොත් inflation එක ආපහු එන්න පුළුවන් කියලා. තව inflation එකයි data assess කරන්න ඕනේ කියලා තමයි යා කියන්නේ. හැබැයි තව hikes එන කතාවක් නම් කොහෙත්ම නැහැ. ගොඩක් දුරට පවෙල් rate cuts පැත්තට තමයි ඒ කියන්නේ dovish නැහැ. right? හැබැයි කිසිම hawkish comment එකක් නැහැ. The greater confidence aspect of the statement. There's been a lot of unanimity in recent meetings. I'm just wondering going forward when it comes to all needing greater confidence, is the unanimity or is consensus among FOMC members about what the threshold for that greater confidence is? Oh, volatility එක ඔයගොල්ලෝ පේනවනේ volatility එක. Tell us a little bit about the discussion today on what the variations between FOMC members was on what දැන් මෙතන අපි ගත්තොත් to cut rates 15 minutes ගත්තොත් එම අපේ ඊළඟ zone එක තියෙනවා 2051 right? greater confidence threshold. එතකොට 2051 තමයි ඊළඟ zone එක වෙන්නේ. There was no
proposal to cut rates. මොකද මේ දෙන comments gold වලට supportive, right? Stock market එකකට supportive වෙයි ගොඩක් දුරට. මොකද future hikes ගැන කිසිම කතාවක් නැහැ. inflation එක well anchored කියලා කිව්වා. ඒ කියන්නේ Fed එකේ policy restrictive policy එක success කියන එක තමයි මෙතනදී අපිට කියන්නේ. I will say there is a wide disparity, a healthy disparity of views, and you see that in public statements in the minutes and the transcripts when they're released every 5 years. So we do have a healthy set of differences, and I think that's actually essential for making good policy. We're also able to reach agreement generally because we listen to each other, we compromise, and even though not everybody loves what we do, they're able to, for the most part, able to join in. And to me, that's a well-functioning public institution. Hi, Chair Powell, Rachel Siegel from the Washington Post. Thanks for taking our questions. So over the past few years, there have been all these real-time indicators that helped us gain a sharper understanding of where the economy was, like open table data or office attendance. You've talked about vacancies in the past. And I'm wondering at the start of this year, what might be on that dashboard for you that's giving you the clearest picture of the economy, including on rents, if you could touch on that. Including? Rent costs. Yeah. Well, so we're not, you know. ලයිරු සන්දීපාන නෑමල්ලිය SMC කියන්නේ මම මේ fair value zones කොහොමත් බලනවා. ඒ කියන්නේ මේවා ඇවිල්ලා simply ගත්තොත් එම short term supply demand levels නේ. right? එතකොට අපි ඉස්සර මේවට කිව්වා unfilled gaps කියලා. ඔය දැන් SMC concept එක දැන් එන්නේ. ඉතින් මේක නිකන් indicate එකක්. ඒ කියන්නේ BOS ඒ වගේ දේවල් මම බලන්නේ නැහැ මෙතනදී. fair value levels විතර. මොකද fair value levels තමයි අපි සාමාන්‍යයෙන් intrinsic value එක වෙනස් වෙද්දී බලන්න ඕනේ. ඒ levels වලට තමයි price එක reach කරන්නේ value එක වෙනස් වෙද්දී. 2050 challenging area එකක්. මොකද දැන් market volume එක අඩු වෙන නිසා. හැබැයි ගොඩක් දුරට 2050 level එක break කරලා 2055 වගේ එන්න ඕන gold price එක. It's been giving a lot of disinflation to the effort, and probably that declines over time, but it may well have some more time to run. You know, the supply chains are not perfectly back to where they were. In addition, it takes time for the healing process. And the supply chains ගැන යා කියනවා. There may be still a tailwind. We'll find out. මොකද supply chains වලින් තමයි inflation එක වැඩි වෙලා තියෙන්නේ. As you would imagine. I guess just as a quick follow-up, do you feel comfortable at this point saying the economy has reached a soft landing, or is that part of looking for more confidence? No, I wouldn't say we've achieved that, and I think we have a ways to go. Inflation is still, you know, core inflation is still Okay. Basis 12 months is our. ඒක ටිකක් සරයි. Certainly, I'm encouraged. We're encouraged by the progress, but you know, we're not declaring victory at all at this point. We think we have a ways to go. Thank you, Mr. Chairman. You said that you would know the neutral rate by its works. So I'm wondering what you could tell me. How do you believe the neutral rate is working? You're telling you right now that growth is stronger. In other words, how much is the economy really being restrained right now by the current funds rate? And how much rates කිසි වෙලාවක කට් වෙන කතාවක් නැහැ. still coming down? So I think you do see in the interest sensitive parts of the economy, you do see, for example, housing, you see the effects. You do. Your second question, though, really, I think is important, and that is a lot of this has come through, a lot of the disinflationary process has come through the healing of supply chains and also of the labor market. So you see, you know, that correction drop එකක් එන්න පුළුවන්. එහෙම වුණොත් cycles. මොකද market එක expect කරන්නේ cuts පැත්තට comments එයි කියලා. Supply sector recovery, I think, is that mixture has been behind what has enabled this. So no, we really do think that we're having an effect broadly across the economy. I would point to the interest sensitive parts of the economy as well as spending generally. But it's a joint story. It's a complicated story. But how much restraint are you actually imparting to the economy, would you say, relative to the neutral rate? So I think it's of course, you know that it's not something you can identify with any percentage, but if you cuts ගැන කිසිම කතාවක් කියන්න. would be to take the nominal rate 5.3%, let's say, and subtract that sort of a forward measure of inflation. If you do that, there are many ways to calculate that neutral rate, but that's one I like to do.
and you're going to get to something that is materially above mainstream estimates of neutrality, of the neutral rate. You will, but at the same time, you look at the economy and you say this is an economy that grew 3.1% last year, and you say, what does that tell you about the neutral rate? What's happening though is the supply side has been recovering in the middle of this, so that won't go on forever. So a lot of the growth we're seeing it isn't just a tug of war between interest rates and demand. You're getting more activity because of labor market healing and supply chains healing. So I think the question is supply chain තමයි ගොඩක්ම inflation එක අල්ලගෙන ඉන්නේ. restriction will show up probably more sharply. ලහිරු අහනවා ස්පීච් එක ඇද්දි ට්‍රේඩ් එක ප්‍රෙඩික්ට් කරලා ගන්න අමාරුයි මල්ලි. මොකද එයා සරින් සරේ කතා කරන විදිහට ටෝන් එකත් එක්ක මාකට් එක වොලටයිල් වෙනවනේ. කතා කරන ගමන් ට්‍රේඩ් එකක් ගන්න ඇත්තටම හරි අමාරුයි. Do you think the labor market now is back to quote unquote normal and that ඒ වචනෙන් වචනට මාකට් එක වොලටයිල් වෙනවා. ඔයගොල්ලෝ දකින්න ඇති අප් වෙනවා, ආයෙ බයි වෙනවා, ආයෙ අප් වෙනවා, බයි වෙනවා. wage gains coming back down to what they were pre-pandemic? එන්ඩ් එකේදී ගන්න එකත් රිස්ක්. මොකද දැන් නිව්යෝක් සෙෂන් එකේ අන්තිමේනේ අපි ඉන්නේ. I think the labor market එතකොට ඒෂියන් එකේ corrections එන්න. or near normal, but not totally back to normal. And you pointed to one or more of them. So job openings are not quite back to where they were. Wage increases rather are not quite back to where they would need to be in the longer run. I would look at it this way though. The economy is broadly normalizing, and so is the labor market. And that process will probably take some time. So wage setting is something that happens. It's probably gold drop back ඇවිල්ලා next up trend එක එන්න පුළුවන් ගොඩක් දුරට, විශේෂයෙන් ඒෂියන් සෙෂන් එකේ 2035 වගේ එන්න පුළුවන් drop එකක්. නමුත් 100% තාම කියන්න බෑ ස්පීච් එක යන නිසා. more associated, given assumptions about productivity, are more typically associated with 2% inflation. It's an ongoing process, a healthy one, and I think we're moving in the right direction. So that process can continue without a weakening of the labor market, basically. I think the labor market I don't know, but it's rebalancing. Clearly, there was a fairly severe imbalance between demand. Labor market එක ගැනම සෑහෙන කතා කරනවා. So we lost several. ඒ labor market එක ගැන වැඩිපුර කතා කරන්නේ stocks down වෙන එක නවත්තන්න. labor force එක strong කියලා පෙන්වන්න. මොකද labor force එක ගැන negative comments දුන්නොත් එම stock market එක crash. It was everywhere. Panic on the part of businesses couldn't find people. So what's happened is we expect අද trade ගන්න එක risk නේ දැන්. මම එක event එක බලන්න join වෙන්න කියලා. 2022 was a disappointing year. And we were kind of thinking, well, maybe we won't get it back. And then 2023 we did, as you know. So labor force participation came back strongly in 23, and so did immigration. Immigration came to a halt during the pandemic. So those two forces have significantly lowered the temperature in the labor market to where it's still a very strong labor market. It's still a good labor market for wages and for finding a job, but it's getting back into balance. And that's what we want to see. And one great way to look at that is what's happening with wage increases. And you see it now across the major things that we track. Oh, දැන් ඔය ස්පීච් එක සමරයිස් කරලා දානවා forex live එකේ. Trend still at high levels, but back down to where what would be consistent with where we were before the pandemic and with 2% inflation. මෙතන ඔය ඔක්කොම ඉන්නේ financial media. Thank you. I wanted to follow up on Lucia's question. It sounded like you suggested that you're not worried about faster growth so much. So I wanted to see if you were seeing anything that suggests that inflation could re-accelerate from here. And it sounds like you're saying you're not worried that solid growth from here on out poses any risk to inflation. Thank you. No, I think that is a risk. The risk that inflation would re-accelerate. I think that the greater risk is that it would stabilize at a level meaningfully above 2%. That's to me more likely. Of course, if inflation were to surprise by moving back up, that we would have to respond to that, and that would be a surprise at this point. But I have to tell you, that's why we keep our options open here, and why we're not rushing. So
I think both of those are risks, but I think the more likely risk is මෙතන කතා පොඩ්ඩක් අහගෙන ඉන්න ඕන. you've had 6 good months, very good months, but what's really going to shake out here? What will, when we look back, what will we see? Will inflation have dipped and then come back up? Are the last 6 months flattered by factors that are one-off factors that won't repeat themselves? We don't think so. We don't, it's not what we think, but that's the question we are asking. We have to ask, and we want to get comfort on that. And just one quick follow-up, Governor Waller had mentioned the revisions that are coming on February 9th with CPI data. Is that something you're watching as well? And if we see those revisions fairly minor, is that going to give you more confidence where things are going? We'll just have to see. We'll look at those. Last year was a surprise. Michael, the key Bloomberg radio television. Yes. Smart විදියට තමයි උත්තර දෙන්න. Soft landing. Would you say at least that from your point of view now, the other scenario of a hard landing caused by the Fed is off the table, or the risks have diminished very much? And you mentioned below 2% inflation on a 3-month basis. Core PCE has been running at 1.5%. And there are those on Wall Street who think that if you maintain the level of restriction you have right now, you could end up with inflation running below. පවෙල් කිසිම වෙලාවක පොලිසි කට් කරන පැත්තට හෝප්ස් යන විදිහට කතා කරන්නේ නැහැ. ඔයගලන්ට තේරෙන්නේ නැති. එයා හැමතිස්සෙම කියන්නේ ඉන්ෆ්ලේෂන් එක ට්‍රාන්සිටරි මේක ආයේ වැඩි වෙන්න පුළුවන්. අපි මේ දැන් කන්ට්‍රෝල් කරගෙන ඉන්නේ. ඉතින් ඒ කමෙන්ට්ස් එහෙම පොඩ්ඩක් ඩොලර් පොසිටිව් කමෙන්ට්ස්. The labor market 3.7%. Mixed tone එකෙන් කතා කරන්න යන ඇත්තට. Indicates that the labor market is strong. We've had just about 2 years now of unemployment under 4%. That hasn't happened in 50 years. ආයි gold drop එකෙන් ඕගලන්ට පේන ඇති. We've seen inflation come back. We talked about that. So we've got 6 months of good inflation data and an expectation that there's more to come. So this is a good situation. Let's be honest. This is a good economy. But what's the outlook? That's looking in the rearview. The outlook. We do expect growth to moderate. Of course, we have expected it for some time, and it doesn't happen. But we do expect that it will moderate as supply chain and labor market normalization runs its course. Labor market is rebalancing, as I mentioned. Job creation has slowed. The base of job growth has narrowed. And of course, 12-month inflation is above target and getting down closer to target. It's not guaranteed, but we do seem to be getting on track for that. So those are the risks and questions we have to answer. But overall, it's a pretty good picture. It is a good picture. Your second question was, sorry. Could you get inflation that is below target, end up with inflation below target, and they have to do something about that? So we cut ගැන අහන්න යන්නේ දැන්. Rate cut වචනේ ගන්න හදන්නේ media. We're looking for it to settle out over time at 2%. And the same thing is true if we have a month or two of lower, and we have that now. cut ගැන නම් කියන්න එපා. That wouldn't be good. We're not looking to have inflation anchor below 2%. We're looking to have it at 2%. So if we do face those circumstances, then we'll have to deal with that. I think as of now, the question which we want to take advantage of this situation and finish the job on inflation while keeping the labor market strong. ඔයගලන්ට පේන ඇති ඒ කට් ගැන කතා කරන්නේම නැහැ. කට් ගැන කිසි දෙයක් කියන්නේ නැහැ. වචනයක්වත් කියන්නේ නැහැ කට් ගැන. ඔන්න දැන් රේට් කට් ටොපික් එක. So I'll point to that language on the first question. We included that language in the statement to signal clearly that strong labor market, inflation coming down. The committee intends to move carefully. Okay. ගැන කතා කරන 2040 gold drop එක බලන්න, gold drop එක බලන්න. So if you take that to cut ගැන කියන්නෙම නැහැ, gold drop එක බලන්න. right අපේ level එකට ආවා නේද traders? 2040ට ආවා. Today I would tell you that ඔන්න පොඩින. I don't think it's likely that committee confidence by the time of the March meeting.
to identify March as the time to do that. Shit. But that's to be Cut seen. කරන්නේ So I wouldn't call it. Cut ගැන කියන්න වෙන. Ask me about in the near term. the near Here it term. is, March. I would say. March, I would I don't say. think that's probably not the most likely case, or what we would call a base case. Then your second question is. Cut ගැන කියන්න වෙන. Is it the start of a cutting cycle, or is it could it just be one? කියන්න වෙන. Data dependent. We're going to be looking at the economic. Cut ගැන කියන්න වෙන traders. The outlook and the balance of. දැක්කනේ gold 2036 ඔන්න අපේ level එකට ආවා. And it could wind up, right ඔන්න අපේ level එකට push වෙනවා. Cut ගැන කියන්නෙම නැහැ. Third profit රවිදු. කවුද gold sell එක profit ගත්තේ අද? We talked about there are risks that would cause us to go slower. කවුද gold sell වලින් profit? More persistent inflation. There are risks that would cause us to go. Sell hold කරන් හිටපන් ඉන්නවද කවුරුත්? නැත්තම් press conference එකට කලින් close කරා. අපේ 2036 level එක එතනටම හරියටම ආවා. Those are the kinds of things. So we're just going to be reacting to. මෙයා cut ගැන කතා කරන්නේ නැහැ. මෙයා cuts ගැන කතා කරන්නේ නැති වුණාම dollar strong වෙනවා. ඔයාලා පේන ඇති heavy massively දැක්කනේ උස්සලා පොලේ ගහපු යටි gold price එක. දැන් හොඳ drop එකක් ගියා. Right. එතකොට අපි ගත්තොත් දැන් මේ drop එක එන්න පුළුවන් 2030ට වගේ. right. මොකද cuts ගැන කතා කරේ නැහැනේ. එතකොට 2030 වගේ එන්න පුළුවන්. දැන් පොඩ්ඩක් dollar strong වුණා. right, disappointed there. Pavel කෑවා වැඩේ. Disappointed the markets. I think my own view is, I think if you look back to the pandemic, USD JPY recovery එකක් කියන 147.20 activity didn't decline as fast. And then you saw a deep trough. Euro USD නම් ගන්නම දෙයක් නෑ. Euro USD මං හිතන්නේ drop එක 1.750ට වගේ trade. ඔයාලට කැමති නම් trade එකක් ගන්න පුළුවන් 1.750ට වගේ drop එකයි. Right, correction එකකින් පස්සේ. What is it that has changed? The productivity tends to be based on especially අද නොගියත් aspects of our economy. එට හරි අයියෝ. Is there a case? Will it be the case that we come out of this more productive, more on a sustained Euro basis? USD කාලේ ඉවරයි දැන්. What would it take? It would take, people talk about AI, but I AI ගැනත් කියනවා. that we may shake out and be back where we were, because I'm not sure I see work from home doesn't seem like. Thanks Pavel. Productivity. Gold sell එකෙන් profit තරම් දුන්නට. Artificial intelligence generative may be. Okay. Probably maybe longer run. So I'm not seeing. කොහොමද gold drop එක traders 15 minute chart එක මේ 5 minute වලින් බැලුවොත් එහෙම massive drop එකක් ආවා. The broader forces that are driving people in and out of the labor force and activity returning and supply chains getting fixed. Right, so would that be behind Right. why we've seen such strong growth, but we've also seen inflation fall, that maybe there's just a higher level of productivity? That's one way to look at it, yeah. USD JPY dollar demand කරානේ දැන් මෙයා DXY එක ගත්තොත් දැන් මේ I want to ask a little bit. DXY බැලුවොත් මලට පේන ඇති I'm wondering how closely are you watching? මතකද traders මම ඔයගලන්ට මේ imbalance zone එක මේ mark කරලා තියෙනවා මෙතන මේ 105 level එක සමහරට මේ level එකට එන්න පුළුවන් ආ As quickly as මම Euro USD sell එකක් දැම්මා long term 1.760 වගේ දැනට target කරා Statutory goals are maximum employment. sorry 1.780 වගේ ඔයගලන්ට ගන්න පුළුවන් දැනට 20 pips වගේ Those are very important. ඔකේ level එකට එනවා ඉවසලා ඉන්න But they're not. මොකද ඊට වඩා drop එක එනවා පොඩක් කල්ලේ When we cut rates at the beginning of the pandemic, for example, the housing කියන්නේ industry was helped more. පැන්ඩමික් එක කාලේ අපි rates cut කරා කියලා ආයෙ තාම එතනට යන්න කැමැත්තක් නැහැ Because it's a very interest sensitive sector. On top of that, we have longer run problems with the availability of housing. We have a built up set of cities and people moving further and further out. So there hasn't been enough housing built. කොහොමද volatility එක These are not things that we have any tools to address. right But, කොහොමද volatility එක what comes into play very specifically in our work is inflation, which is a combination. සෑහෙන volatility එකක් තියෙනවා Inflation, you're taking owner's equivalent rent and then. අචිනි අහනවා gold මේ drop එකෙන් පස්සේ මොකක් වේද කියලා අචිනි Calculate. correction එකක් එයි ඉස්සෙල්ලාම හෙට
And what that ඊට simply පස්සේ is- ආපහු drop එකයි gold 2020 වගේ level එකට එන්න පුළුවන්. ඔය පේන ඇති trend line එකත් break කරන massive drop එකක් යනවා gold. අපේ ඊළඟ level එකට එන්න පුළුවන් 2028 massive drop එකක් මේ trend line එකෙන් bounce back වෙලා සමහරට මේක break වෙන්නත් පුළුවන්. දැක්කනේ පවෙල් hawkish what I started with වුණා was අන්තිමට. our මොකද rates cut තමයි market එක expect කරන්නේ. එයා cuts ගැන කතා කරන්නෙම නැහැ. එයා කියන්නේ data dependent වෙන්න ඕනේ කියලා. data dependent කියන්නේ අත්‍තරම ඒක dollar positive වෙනවා. මොකද ඉස්සරහට එන data inflation supportive වුණොත් ඒ කියන්නේ මේ interest rate cycle එක continue වෙනවා. හෝ තියෙන rates cut වෙන්නේ නැහැ. එතකොට yield එක gain කරගන්න පුළුවන්. ඒ කියන්නේ interest earn කරගන්න පුළුවන් අය USD වලට ඒක invest කරනවා. මොකද ඒගොල්ලන්ට dollar hold කරන් ඉද්දි swap එක positive. So we have to get our job. It's what price එක එතනම එන්න පුළුවන්. inflation average, the tools that we use to do it are interest rates. නෑ නෑ පහන් මේක පවෙල් කතා කරන්නේ කටවරද්ද ගන්න කවදාවත් ඒක ඔය ඇවිල්ලා ස්ක්‍රිප්ට් එක ලියාගෙන එන්නේ අවශ්‍ය තැනදී අවශ්‍ය විදිහට කතා කරන්න. Can you put some insight into whether the committee discussed the possibility of slowing balance sheet runoff in the months ahead? Yes, so I would start by saying that. සුබෝධ කියන හෙට NFP කියලා ඔව් සුබෝධ මම මේ කල්පනා කරන්නේ හෙට NFP live එකට මට එන්න පුළුවන් වෙනවද කියලා මොකද මේ ට්‍රිප් එකක් යන්න දාගත්තා මම ඇත්තටම හෙට උදේ යන්නේ. ඉතින් කෝකටත් ලැප් එක දාගන්නවා. බලමු ජන ඒරියා එක විල්පත්තු ඉතින් සිග්නල් උඩපටයක් තමයි තියෙන්නේ. සිග්නල් තිබුණ නැත්නම් පොඩ්ඩක් ලයිව් ට්‍රේඩ් කරන එකේ ප්‍රශ්නයක් වෙනවා. මම ඇත්තටම සෙනසුරාදා යන්න හිටියේ නමුත් සිකුරාදා වැඩේ වැටුණා. ඉතින් බලමු නිකන් හරි NFP live trade කරන්න බැරි වුණොත් මම ඔයගලන්ට financial juice එක දාලා news ටික ඉක්මනට ගන්න පුළුවන් විදිහට හදලා දෙනවා. සුමිර කියනවා signal ලොවෙත් නැහැ කියලා. මේ ඉතින් එමුණොත් financial juice එක එදා වගේ මම zoom එකේ දාලා සුමිර හිටියේ. right. That could happen. It's not something we're planning or thinking about, but ඉතින් getting to a place where we're going to see the balance. right traders පවෙල්ගේ කතාව යනවා තව විනාඩි 30ක් 35ක් වගේ යයි. අපි වෙබිනාර් එක මෙතනින් නවත්තමු. මං හිතන්නේ ඔයගොල්ලෝ අද ප්‍රොෆිට් කරගත්තා. EU sell වෙනවා ඉවසලා ඉන්න. correction එකෙන් පස්සේ sell එක එනවා. හෙට forex live එකේ අපි summary එක බලමු. gold buy and loss iPhone කවුද ඇයි මල්ලි buy එකක් ගත්තේ? Roughly how many months do you think you might need of good inflation data to be confident? ඔයා දිගටම හිටියද වෙබිනාර් එක? It's not that we don't have any confidence. We 2060 අපි ටාගට් කරා 2060 ටාගට් කරනවත් එක්කම පවෙල්ගේ ආවා කමෙන්ට්ස් ටික මම හිතන්නේ ඔයගොල්ලෝ අහගෙන ඉන්න නැතුව ඇති. 2036 ටාගට් කරලා අපි සෙල් කරා. මොකද පවෙල් ඉන්ට්‍රස්ට් රේට් කට් ගැන කිසිම කතාවක් කරේ නැහැ. we think that's the best way we can serve the public. ඒකයි මම කිව්වේ 2036 level එකට gold price එක drop වෙන්න ඕන කියලා. Inflation, we just want to make sure that we do get the job done. euro USD 1.0 1.780ට වගේ එන්න පුළුවන්. buy එක close කරන time තිබ්බේ නැහැ අයියෝ අපරාධනේ. Can you explain a little bit more on what you're අපරාධ 2036 ඒ level එක අපි target කරේ. ඉතින් ඒක තමයි මම කියන්නේ දැන් ඔයගලන්ට පේන්න ඇති press conference එකේ තියෙන volatility එක. මේ වචනයක් එහා මෙහා වෙද්දි ටක් ගාලා direction එක සම්පූර්ණයෙන්ම වෙනස් වෙනවා. gold buy වේගෙන ගියා. මොකද පවෙල් hawkish comments දුන්නේ නැහැ. interest rates hikes ගැන කතා කරේ නැහැ. inflation එක well anchored කියලා කිව්වා. එහෙම කියාගෙන යන ගමන් අනිත් පැත්තට cuts ගැන media අහනකොට එයා කිව්වා නෑ cut ගැන මොකුත් උත්තරයක් නොදී cut කියන වචනයවත් පාවිච්චි නොකර ඒ ගැන කියන්න අපිට data dependent වෙන්න ඕනේ කියලා කිව්වා. ඉතින් එතකොට market sentiment එක සම්පූර්ණයෙන් වෙනස් වෙනවා. හරි රුවන් මම ඒක බලන්න. පහන් කියන correction එකෙන් පස්සේ EU හෙට මරනවා කියලා. right දැන් කවුරු හරි loss වුණා නම් volatility එකෙන්
want to give you a third term. දැන් ආපහු ඇග්‍රෙසිව් ට්‍රේඩ් ගන්න යන්න එපා. මොකද එහෙම වුණොත් ඔයාලට අද රෑ එච්චර හොඳ රෑක් වෙන්නේ නැහැ. රයිට් හිත රිද්දගෙන තමයි තව account එක damage කරන් තමයි loss වෙලා නිදා ගන්න වෙන්නේ. ඒෂියන් සෙෂන් එකේ යනවා correction එකක්. ඉතින් කැමති නම් ඔයාලට ඒ correction එක ගන්න පුළුවන්. හැබැයි risk sentiment එකත් මතක තියාගන්න. gold දිගටම drop වෙයි කියලා බලාපොරොත්තු වෙන්න බෑ. විශේෂයෙන් geopolitical tension එකක් තියෙන නිසා. right සමහර විට 2020 level එකට drop වෙන්න පුළුවන්. නමුත් main direction එක අපිට තාම buy side වලින් අයින් වෙන්න data මදි ඇත්තටම. තව අපි risk sentiment එක analyze කරන්න ඕන. ඉස්සරහට එන war updates බලන්නත් ඕන. What happens if inflation stays where it's been over the last EU exit එක මම ගන්නවා හරියටම FOMC drop එකේ මුල. ඒ කියන්නේ 1.0865. 1.0865 තමයි මම EU exit එක විදිහට ගන්න. right traders එහෙනම් මෙතනින් ඔව් සුමීර ඒක තමයි හොඳම දේ. එහෙනම් අපි webinar එක මෙතනින් නවත්තමු. thank you join වෙන හැමෝටම. කසුන් නානවා correction එක කීයට වගේ එයිද කියලා. gold කසුන් gold correction එකද වහන්න කසුන්. හරි gold correction එක අපි ගත්තොත් මෙතන gold 5 minute වලින් ගත්තොත් ඉතින් මෙතන 2044 වගේ එන්න පුළුවන් correction එක. right එහෙනම් traders good night. අපි ආයේ හම්බෙමු.